Of course, we were informed by the students that they wanted to go for agitation. It is very unfortunate for us to see our students beaten up. So we did not encourage or discourage the students to go ahead with it. Slang words cholaise etu khan tu, I was not aware of such things. Hello everyone, welcome to Nagaland TV, Sob Manu Laga Awaz. Aji ami khan logote yate ANSU laga president Mister Toito logote ase. To ami khan tai logote aji aha to apni khan sob manu dikha nishina date 25th pra offline examination karne students khan pra bishi agitate kurina aishe. To etu la opor te ami khan ANSU la president Mister Toito tai logote etu la opor te ami khan kotha kuri lobo. So firstly, thank you so much for your time. Aro etia in conversation with NLTV, ami apni ke question hudibo mon ja to, etu students khan pra offline examination to agitate kura to date 25th te thakishe. To ami khan as a public janibole mon ja to, were ANSU informed regarding this agitation? Regarding this agitation, of course, we were informed by the students that they wanted to go for agitation. Hoilebi, see, everybody has their own ways of expressing things. So we did not encourage or discourage the students to go ahead with it because it is individual decision basing on one's own understanding. To etu karne ami khan to takhan ke jabi na jabi na koha nai, hoilebi we have encouraged them not to, you know, na jale bhal hobo koina takhan ke bi etu koi thakishe. Yeah, that is it. Okay, since apni koa nishina, apni khan pra to etu agitate nukuribi for the betterment of the students also, but koa nishina, again, the second day also they started to agitate. So what, as a student president, like, you know, yourself, apni etu la opor te bi ki kobole ase na that apni khan najabi koina bi, they took the step and they agitated for the second day? Yes, yes. Like I've said, etu ena ase. Second day te bi takhan jabo koina, they have informed me. Hoilebi ami khan tu college students union leaders, college te leaders khan takhan ke bi koi dishe. Etu aro second time te najale bhal hobo kile mane ami khan bi we are having a conversation with the NU, ami khan bi takhan logote negotiate kuribole try kuri ase. Etu karne ami khan laga comment, ami khan laga etu signal rukhile bhal hobo koina takhan ke bi koi thakishe, hoilebi takhan bi as a students leader, takhan bi etu pressure lobole napara hoikena, takhan nijor laga college la students khan laga pressure lobole napara hoikena, takhan bi they just go ahead with it. Yeah, that's it. All right. So, so many things has happened in this past 2 days regarding this agitation. Students khan aro yesterday, like, videos khan went viral also. I mean, yes, every one of us, we know, police khan pra lathi charge marishe na over the students. So, apni bi etu la opor te ki, apni la statement ki ase na? Since ami bi, I was at headquarter Kohima, and then I reached Dimapur around 1. Ami Dimapur puncha time te etu agitation kura tu khotom hoi kena thakishe. Hoile bi ami khan bi video te ki happen hoishe etu khan te dikhishe. To it is very unfortunate for us to see our students beaten up like that. Etu ami khan bi, we really feel the pain of the students. Yeah. Okay, so, like, since talking about videos khan viral hoi ase, pictures khan viral hoi ase, so manu bi dikhi ase, students also, I mean, like, some of them, not everyone, khan, like, particularly kobole napare, but kunba khan para they lashed out some slang words towards the, I mean, police personnel. So which is why people are saying, which is why this lathi charge started. To etu la opor te, like, how do you feel about it? Like I've said, me, myself and my colleague, we reached Dimapur around 1, so I was not aware of those things. Etu students khan pra, yeah, students khan pra etu slang words cholaishe, etu khan tu, I was not aware of such things. Hoile bi, yeah, of course, protest kuri ase, both side pra bi etu khan tu ulai jai, aru etu khan tu hoi thake. That too we understand, but at the same time, any students khan uniform te thakishe, ena hoina marishe tu, we also feel the pain because moikhan bi ekbar tu student thakishe, and then moikhan bi takhan la shoe te bohi kena ahi saishe tu, we understand and we feel the pain. Yeah. Yes. So, again, as per the sources, ANSU aro NU khan meeting luishe, aro, and like, ANSU decided to go ahead with the offline exam. So, which means like, students khan pra tahan toh they are going against this decision na. To etu la opor te apni la statement. Okay. Since the new team took over the office on date 5 of this month, that is November, and on date 17, we have received one representation from the students collectively, from every college collectively, moikhan etu ekta representation receive kurishe. As soon as we received that representation, we try to seek an appointment from the Nagaland University. Hoilebi, unfortunately, the Vice Chancellor and the Controller of Exam, they were out of station. To tahan laga, tahan ke rukhi thakishe, hoilebi tahan time te ahibole para nai. Etu karne telephonic conversation pra hoilebi tahan ke apprise kuri dibo koi kena, ami khan bi tahan ke telephonic conversation pra tahan logote khota koishe. Ena khota koa piche te hi moikhan bi aro ekta appeal ekta dishe tahan ke press media pra. To we were told that ena khan pra ami khan ke koa tu, though we did not have physical meeting, hoilebi ami khan through telephonic conversation pra tahan loge, tahan pra ami ke message convey kura tu that since the COVID-19 situation is conducive now, and then etu karne NU khan tu they are unable to go online mode of exam. COVID-19 la case Nagaland te nami jai kena ase, to UGC will not allow the Nagaland University to go ahead with the online mode of exam. Yeah, that's what we were conveyed. Yeah, from the Nagaland University. Yeah. To aro, as a leader, as the president of ANSU, apni bi like aware ase na nai ki students khan la syllabus complete hoishe na hua nai koina, do you have any knowledge regarding the syllabus? You see, moi etia koa nishina, when we received that representation, itu representation te khali COVID-19 aro online demand hi kuri kena ase. Nohole tu students khan tu tate itu la representation te tu syllabus khatam hua nai, itu khan tu nothing such was written in the representation. To only after ami khan bi itu syllabus complete hua nai koa tu eni jana tu bishi deri ena bi hua nai. Yeah. Acha, syllabus complete hua nai. Yes, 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 yes. So, mane, to ena ase koile to apni khan bi bishi deri hua nai na, syllabus complete hua nai na, jana to deri hua nai kuishe to, etu la hisab tu to students khan, won't they find it difficult to appear the exams? Hoi, it's true that the students are going to face the problems because tahan syllabus complete nohoi kena exam dibole tu difficulties tu face kuribo. However, moi koa nishina last representation tahan pra ami khan ke dia tu tate it is only mention COVID-19 case karne nohole bi itu karne online exam jabo lage, itu hi raise kuri kena ase. Hoile bi, however, we have also apprised to the Nagaland University that college kunba te syllabus khatam hua nai. Itu karne the university have to look into the matter koi kena NU khan ke bi apprise kuri kena ase. Yeah. To like apni khan la final decision bi kina ase? Etia tu since moikhan bi NU ke constantly we are keeping in touch with the NU. To tahan pra bi koishe online tu kina kina thakile bi online is not possible. Online mode of exam is not possible. To our demand is, NU khan ke demand kura tu at least itu since syllabus tu bishi cover hua nai, aro students khan bi online te hi class loi thaki na etia offline jabole, offline exam jabole karne bishi difficulties face kura ase. Itu karne at least dusra kura naparle bi routine tu change kuri dibo lage ekbar. Routine te gap olop bi nai, that the NU have to look into the matter. Itu, this is a serious issue. Now students khan bi bishi pressure te ase because tahan bi etia tu koa ase exam routine hi ekbar sabo lage koi kena tahan bi. And that is a very genuine demand. Itu ase, yes. So like, so offline thakibo exam to, just that routines te change in the routines. Okay, so all right, thank you. Just want to make an appeal to the public, citizens of Nagaland, that ajikali students khan laga memes bishi ulai kena thaka tu morom kuri kena apni khan itu social media khan te, WhatsApp khan te itu stop kuri dile tu bishi khushi pabo koi kena etu All Nagaland College Students Union la office pra apni khan ke bi request aro appeal kuri ase public khan ke. So that was in conversation with Mr. Toito, All Nagaland College Students Union President. Tai para ami khan ke janibole dishe that itu protest kora the students khan para regarding the offline examination agitate kora to tai para ami khan ke janibole dia to that tahan para to nukuribi na to kuishe, but the students, since syllabus khan bi khotom hua nai and they were finding it difficult to appear their exams, offline exams, etu karne agitate kurishe koina janibole dishe. Aro tai para ami khan ke aro janibole dia to offline exams khan, offline exam to thakibo, just that students khan since routine te schedule te eku gap nai to gap te hi tahan NU khan para sai dile to bishi bhal hobo koina bi janibole dishe. To ena nishina more updates sai thakibi Nagaland TV. This is Chanvini with my camera person Zuchan for NLTV.